Molweni bazalwane egameni likaJesu waseNazaretha. Ngumfundisi ubathanda ucwasa ke lona sindisiwe ke izono zami zixolelwe izulu lona likhaya lami. Amen. Kunenhlungu nje bazalwane etyayo kakhulu inhliziyo yami nomphefumulo wami. Indaba yebandla likaKristu Jesu. Ndixa ndijonga apha emhlabeni futhi ndikhangela indlela elililo ibandla elingumzimba wenkosi uJesu. Ndifikelwa bobuhlungu obungumangaliso, ndifikelwe inhliziyo nje ebuhlungu ngendlela emangalisayo, just because abantu bakaThixo abangoku okanye thina singabantwana bakaThixo siye kancinci sisuka ebungcweleni and sisuka kuyinyaniso nakulo ilizwi likaThixo. And futhi ke ngoko eyona nto ebuhlungu lixesha eli esisuka ngalo, ngoba ngoko ixesha esiphila kulo akuselo xesha lakudlala, akuselo xesha lokubana umntu nomntu abe busy zizinto zakhe zalapha emhlabeni, ngoba ngoko ixesha limkile and kukufutshane ukuthi inkosi yethu uJesu ibuye. And by the way kwenzeka ngakhona ngoku singabazalwane whereby ngoku singasenayo lenhliziyo yokubana uJesu kukufutshane ukuthi abuye. Into eseyibiwe nguSathana in our lives leyo, waphinda uSathana wayiba indaba yento bana kunendawo ekuthiwa lizulu efuneka sihambe sabheka kuyo, wayiba nendaba yento bana kunesoko umuntu ahamba yophelela kuso xa ethe akenza kakuhle apho kulomhlaba akaphila impilo engcwele. And of which iplan yasemkhathini ke leyo, iplan yamadimoni noSathana ukuthi alenze ibandla likaKristu Jesu libande lithi nca, ze nabo basicingela ukuthi bangcono basindisiwe kodwa baphile lempilo yoba babe ngabazalwana abalukewarm, abazalwana abadigidigi. Whereby iBhayibheli isixeleke ngokuthi ubana udigidigi mnandi nguThixo ndakukuhlanza ndakukukhuphela ngaphandle ngamanye amagama. Ayibo, amen. So andingakuthetha nje ukuthi ke ngosingabazalwane kahle ngalamazwi athethwa nguThixo apha encwadi kaHagayi ke ngoko ichapter 1 iverse yakhona ngo7 and 8 ithi apha, utsho uYehova wemkhosi ukuthi indlela zenu zigqaleni, nyukani niye kwelentaba nize nemithi niyakhe indlu le, ndokholiswa ke yiyo ndizizukise, utsho uYehova. Kahle bazalwane uThixo ayimphathi kakuhle indaba yebandla likaKristu Jesu, ayimphathi kakuhle neze indlela esimkhonza ngayo ngoThixo, because endaweni yokwenyuka siyadropa sitshona phansi mntakabawo. Ubuyaqaphela kakuhle nevangeli eli, incasa evangeli iye iphela ngokuphela, and into ebuhlungu yonke lento yenzeka in our time and in our generation, kwixesha lethu lokuphila kwethu emhlabeni. Sengase ke ngokubazalwane kungake kuvuke nje uhlobo lwabantu abazotsho athi mna ndodwa in my time ndiyala andivumi into yobana ivangeli lihlaseleke ngolihlobo kwelami ixesha nakwesami isizukulwane. Ndilizolwa futhi ndilwela into yobana abantu bakaThixo basindiswe futhi nevangeli ubuncamisa balo nobungcwele balo bubuyele ebandleni, bubuyele obungcwele bukaThixo nomoya ongcwele aze aphinde abuye angene ngaphakathi ebandleni, because izenzo zethu ziyamgxotha uThixo. Ndike ndahluthwa kakhulu nayindaba into yoba xa ndibukela ngoko sithanda uba sibe entertained lilizwi likaThixo, sifuna uba sibe nemihlali mntakabawo siqhutywa yimihlali. And of which ke uThixo yena ayimkholisi loo nto leyo, cause noma siyaqhubekeka siyathandaza ufuna ukuthi Nkosi yami sithandaza siqhutywa yimihlali okanye zii-emotions, not ukubana siqhutywa ngumoya oyingcwele. And of which ke it is very important ukuthi umzalwane nomzalwane aqhutywe ngumoya oyingcwele xa ke thandazayo kanye naxa esenza nantoni na. But ngoku uSathana usubstitute indaba kamoya oyingcwele wayisuswa wayibeka ecaleni, wasenza ukuthi sibe ngabazalwane abaphila ngokuzenzisa. Ibonakala kakuhle ke le ndaba yethu ngokuthi sivuthe gqithe enkonzweni mntakabawo, kube mnandi kwenzeke yonke loo nto le enkonzweni sithandaze, kodwa xa siphumela ngaphandle ubungcwele bungabi sabonakala ezindlini
enhlizweni zethu, impilo zethu, fumaniseke ukuthi hey lo mzalwane ngesithi ngumzalwane kodwa hey man iyatsho yena ubusindisiwe kodwa azibonakali impawu zikaKristu apha kulo mzalwane, akabonakalisi into yobana lo muntu lo usindiswe manyanyana. Kwenze njani kwabanjalo? Ingxaki yakhona uSathana ngoko is after ibandla elingumzimba kaKristu Jesu. Sathana uthe sojonga yena wabona ukuthi ixesha ngoko lihambile futhi ixesha liphelile, uze wakhangela izistrategies ke ngozo ukuthi ndingabangcolisa kanjani aba bathi basindisiwe, ndingenza kanjani ukuze basuke kule nyaniso, basuke kulo Jesu, bayeke lento yabo yokusindiswa kwabo okanye bayeke lento yabo yokubana beyithekela phezulu insiniso. And as a result ngoko umntakabawo Nkosi yami ubukho ngathi userious ngentsiniso. Abantu bade batsho in fact kwa aba basindiswa bathi hayi man userious kakhulu, insiniso yakho sikayithekela phezulu kakhulu, insiniso ikonjena. uSathana uzama ngandlela zonke ukuthi athobe istandard sevangeli, athobe istandard sensindiso, indlela esiphila ngayo, even though yena uThixo engaguquguquki, even though yena uThixo enguThixo umntakabawo ongatshintshatshintshiyo, but uSathana wenza into yobana thina singabantu sitshintshatshintshe, simveze uThixo as engathi ifailure, abe yena uThixo engeyonga ifailure. Isithi abantu abakhetha ukonelisa uSathana nokuvuyisa uSathana, kodwa ngokubazalwane siyaxelelwa lilizwi likaThixo namhlanje ukuthi akhe siziqale indlela zethu. In other words, akhe ujonge indlela lena yakho ophila ngayo, ingaba iyamkholisa na uThixo? Njengoba usithi usindisiwe nje mntwana sekhaya, uphatha iBhayibhile even na Sunday, okanye usithi uyakhonza, ingaba uyakholiseka na uMoya Ngcwele yimpilo yakhe? Ingaba uThixo xa ekujongayo uthi that is my son, okanye uthi xa ekujongayo ingasangabe ufihla ubuso bakhe abusithelise kuwe, angabisanako ukuthi akujonge mntakabawo ngenxa yezono eziphezu kwempilo yakho? Yes bazalwane, siyenzela unceba nguThixo, we live kwixesha legrace, but uSathana zonke ezi zinto zofike wazigabanqa mntakabawo, wazigqwetha, wazifakelela izinto zakhe so that abazalwane umuntu akote ngobana akusekho kugwetya kwabasindisiweyo okanye kwabo bakholwa kuJesu Kristu, okanye ndiphila under igrace andisekho phantsi komthetho. Kanti zonke ezo zinto ezo zizoba ubungcwele. Bandla likaKristu Jesu, mzalwane wami obukeleyo ovayo namhlanje, ndithanda ugqithisa la mazwi okuthi inkosi uJesu iyabuya, and iBhayibhile utshilo uThixo elizwini lakhe into yoba xa ke buya uYesu uzozobuya ezolanda ibandla lakhe elingcwele, elingenamibimbi, elingenachaphaza lasono. Ithi incwadi yamaHebhere yona chapter 12 ithi without holiness akukho ukuthi umkholisi okanye umbone uThixo, asinako ukumbona bazalwane uThixo ngaphandle kobungcwele. iBhayibhile yasixelela ukuthi masibe noxolo nabantu bonke, siphuthume bonke ubungcwele, ngoba ngaphandle kwabo ubungcwele akukho ukuthi singayombona uThixo. Mzalwane wami, sukuvuma uSathana kuqhathe, sukuvuma isihoko sikulibazise. Mntwana sekhaya wena ongekasindiswa, iBhayibhile iyayichaza into yobana komnceda ntoni na umuntu uba alizuze lonke ihlabathi kodwa azalahlekele ngumphefumulo wakhe? Yini na mntwana sekhaya? Ngoba noba ungazileqa zonke izono zalomhlaba, isono soze siyanelisa inhliziyo yakho, uzohlala usilangazelela kokoko, uyohlala usilangazela. Isono asimonelisi umuntu. Mntwana sekhaya, ngawo lo mzuzu ndiyakucenga, ndiyakubongoza kule message namhlanje, akubuyele ezingqondweni, akufikele ukuziqonda nawe ufane nonyana wolahleko uthi manje ndiyazibona ndiba mna ndikhulile, kodwa ukukhula kwami kundenza ndihlale esonweni, kundenza ukuthi ndiphile esonweni. Ngoba uSathana yenye into ayenzileyo le in the body of Christ, udibana nabazalwane bethi hayi ndandingekakhuli ngela xesha eliyana, ndandisenza ngolahlobo nangolahlobo eliyana, ngoku ndikhulile. But ufumanisa ukuthi okukhula kwalo mzalwane oku kumlidishela ukuthi makahlale esonweni, kumlidishela ukuthi noba into yena mhlambi ayenzayo esithi ayisosono esi, kodwa ufumanisa ukuthi lento ayenzayo lo mzalwane ngamasikizi phambi kobuso bukaThixo. And then ke ngomuntu azokuxelela ukuthi iphi verse ethetha ngalento lena, yiza nevese ethi mandiyiyeke lena into. Size saphenduka sangabazalwane amaciko kaSathana, amaciko mntakaba angafuni ukuphila impilo engcwele, amaciko okuthethelela isono, amaciko ongafuni ukuphila impilo efunwa lizulu. Nabazalwane, ake sibuyeleni kuThixo, ake sibuyeleni ekunyanisekeni, ake sibuyeleni ekuthini siphila impilo engcwele, sisindiswe kanye kweli xesha linjena. Nkosi yami, babe khona abazalwane abaprofeti nangexesha lo Eliya, but
but uThixo wakhetha elinye ukuthi makabasebenzise kwixesha labo ukuze bamelane nabaprofeti bakaBhali. Hayibo, haleluya. Babekhona nabaprofeti ngexesha labanye abaprofeti abakhoyo eBhayibhelini, Isaya nabo bonke, Mika mntakababa, bebekhona abaprofeti ababethenjiwe kodwa babeprofeti izinto ezithandwa ngabantu nezinto ezifunwa ngabantu, bethetha kusenhlizweni zabantu, befuna ukwanelisa inhliziyo zabantu. Abe yena umoya ongcwele engonwabanga kanye uThixo engonwabanga. Even in our time kunjalo, kodwa kudingeka umzalwane ozokuma athi in my time ndiyala into yobana ivangeli lihuqeke phansi ngolhlobo. Kwelami ixesha ndiyala into yobana ivangeli lihuqeke phansi ngolhlobo. Mzalwane wami, akube serious ngensindiso yakho, akube serious ngobomi bakho. Ndiyathandwa lizulu, and izulu lithe sojonga labona ukuthi you are the right candidate for this job. Okanye ngoyena mzalwane ozoba right, ozoma kweli xesha lokugqibela, amele inyaniso kweli xesha linjena. Shadrach, Meshach no-Abednego, bazalwane, nditsho noDaniel, bonke balimele ivangeli kwixesha ekwangafanelanga ukuthi bamele ngalo ivangeli, bede beqonda ukuthi baxolele ukuphoswa nasemlilweni ngenxa yomela uJesu. Ndinambuzo otshoyo enhlizweni yami othi, I wonder xa nokho kwenzeka ezo zinto ezo ngoku in our time, bangaba ngaphi abazalwane abanoyimela insindiso eSouth Africa? Xa kunokho kuvuka utshutshiso ngoku kuthiwa abazalwane bayatshutshisa, amabandla ayatshutshiswa, bangaphi abantu abazoma bayimela insindiso bathi ngixolele ukufa ngenxa kaJesu? Ezo zinto ezo azinawukwazi ukwenzeka in our time. Baninzi abazalwane abanothengisa okanye abazothengisa ngevangeli more and more, belijikela ivangeli kwixesha esiphila kulo, just because sikhetha uba sibe ngabazalwane abanormal, sikhetha uba sibe ngabazalwane abangamkholisi uThixo nabafuna ukuthandwa ngabantu more than ukuthandwa nguThixo. Impilweni yakho mzalwane kweli xesha linjena, cela ukuthi ube serious ngokukhonza uYesu. Akuzixela ukuthi mna ndoda I will be serious ngensindiso, ngizoba serious ngokumkhonza uThixo, lento ibizelwe mna ndodwa, lento eyami ndodwa. Bathi abazalwane bedlala enkonzweni, kodwa wena usixele ukuthi ndiyazazi mna apho ndilanto khona nguThixo, ndiyamazi uThixo undenzele into empilweni yami, so I can never go back anymore. Ngoku andikwazi uba ndingabuyela umva. Kudingeka abazalwane abazoba njalo, because ngoku ubuya enkonzweni ntakaba uvele ufike noba ngathi libandla lingcwele kangakanani, ishuma libungcwele kangakanani, wafika kwaphanga phakathi bekhona abasebenzela uSathane okanye abazalwane abasetshenziswa nguSathane, abanye bezazi abanye bengazazi uba bayasetshenziswa mntakababa. Abantu abadlala ngevangeli bona bafunxa bonke abantu babatsalele ukuthini bangaze bayiphile impilo engcwele, babaxelele babafundise ngemfundiso engenabo ubungcwele, engazusa umuntu ezulwini. Nkulunkulu wami oyingcwele, teach Jesus. Sengase ngavuka abantu bazalwane, sengase ngavuka umzalwane nobeyedwa. iBhayibheli yayichaza kwincwadi kaYezekile uthi uThixo xa ithethayo phayana, ngikhangela nje indoda eyodwa, khangela nje umuntu oyi-one who can stand in the gap ukuze ningalichabalalisi ilizwe. Uthi naba ngajonga uThixo andafumana mntu. Nkulunkulu wami oyingcwele, can you be that person kweli xesha linjena? Can you be this person ozoma in the gap, ume uncwine kuThixo, umcela uThixo angalichabalalisi ilizwe lethu? Umne in the gap uzixela ukuthi mina ndizayiphila insindiso noba bonke abanye abantu bedlala, noba abanye abantu bonke beyidela, kodwa mina ndizoma. Izulu lithembe wena, izulu lithembe thina. uYesu makasikelele and makayisikelele South Africa sincede. Akuvuka abantu bazalwane will stand in the gap ngenxa yeli lizwe. Sixalele ukuthi uzayimela wedwa lensindiso, uzobumela bodwa bobungcwele, wedwa bobungcwele, ungajonga umuntu oseceleni kwakho. iBhayibheli yasixelela into uJoshua wathi mina nendlu yami ndiyakumkhonza uYehova. Sengase ungavuka abantu banjalo even in our time, abazothi mina ndodwa ndizomkhonza uThixo ngingathi ndiligeza. Mina ndodwa nje, mina ndodwa. Andizujonga ukuthi umfundisi wenza ntoni, abazalwane benza ntoni, abanye abantu benza ntoni. I alone, I will serve the Lord. Mina ndodwa nje ndizobuphila ubungcwele, andisayi kubuya umva, ndibheka phambili apho ndibheka khona. Futhi ndizomanelisa uThixo, ndimanelise umoya ongcwele osenhlizweni yami. Dingeka babazalwane banjalo ngoba thina people will stand in the gap and fight for this gospel. Ixesha lethu futhi lixesha likaThixo. Masilweni singabi nako ukubuya umva.
singabe sabuya umva ngoba sekufutshane phambili. God bless you all in Jesus mighty name. Ngifundisa ucwasi ke bese ngishilo nganifonela kwezi phone numbers lapha escreenini. Ubuyafuna ukuthandazisa nobuyafuna ukuhlambulula enhlizweni yakho kanye awusaphila impilo engcwele ufuna uzibuyisela kuYesu. Unganifonela in these numbers kuze nithandaze kunye nempilo yakho. Kuze ukwazi ubuyela kuThixo because sekufutshane phambili. Alisekho ixesha lokudlala ngo. Moya Ngcwele is busy searching for abantu abazosebenzela yena. And Moya Ngcwele akazusebenzisa abantu abakude, ufuna ukusebenzisa wena nawe. Ufuna ukusebenzisa nawe Moya Ngcwele for uvuka okanye uvuse isidima sevangeli kwixesha elinje. God bless you all. In Jesus mighty name. Ngicela ke ukwenza umthandazo. Buhlungu kakhulu lento enhlizweni yami lenjishumayela lapha namhlanje. Ayimnandanga. Nezulu alonwabanga ngenxa yebandla. Akonwabanga uThixo xa ibona ibandla lakhe lidlala lihlobo. Nomoya Ngcwele akonwabanga cause uyazibuza ukuthi njengoba baye bephela njengoba abazalwane baphila ubungcwele ko represent abani okanye lizawusabani kuJesu. Ubani ozoba ngumakoti kaYesu xa kebuya uYesu. Cause kuye kusanda ububi ngo kuye kusanda abazalwane abangamoyiki uThixo. Cela sithandaze. Father God, in Jesus mighty name I pray uNkulunkulu Moya Ngcwele. Nasi sizwe sakho nabo abantwana bakho uNkulunkulu amandla onke egameni likaYesu. WaseNazaretha ukuvusa umkhosi wamaZulu, uvusa umkhosi wezwi lakho, uvusa umkhosi ozomela wena in this time egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Abantu abazoba nenhliziyo yokubuyisela ibandla to its position, abazoba nenhliziyo yokubuyisela ubungcwele ebandleni lakho uNkulunkulu Moya Ngcwele. Abantu Jehova ophilayo abazoba nenhliziyo yemiphefumulo, inhliziyo yokulanda abantu ezonweni egameni likaYesu waseNazaretha. Ngoba sesiyabona Nkosi uJesu uSathane uvalile ngandlela zonke senza ukuthi abantu bangaze bazane nenyaniso kunye nelizwi lakho. Baba wethu ophakeme kangaka kodwa kweli xesha linjena sindiswa abantu uNkulunkulu wamandla bazokuma kusindiswa abo bantu balimele ivangeli egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Vusa abanye abantu, vusa eminye imikhosi uNkulunkulu wanamandla yabazalwane abazokuma bangazudlala bangazukhompромise ngevangeli lakho, bangazujika endleleni uNkulunkulu wamandla ngabantu abazoma kwixesha linjena balikholisa igama lakho kanye bakukholisa wena nguThixo. In the name of Jesus Lord of Nazareth, I thank you Holy Spirit selwenzile ngalo mzuzu in Jesus mighty name. Mzuzu nembeko Nkosi yami zibuyela kuwe ngoku in Jesus name. Buyisa intshisakalo ezimpilweni zethu nasenhlizweni zethu kuze sikwazi ukwenza injongo kunye nentando yakho in our time. Lingafi ivangeli ngexesha lethu uNkulunkulu namandla onke, ingalahleki Nkosi uJesu ivangeli lobungcwele ngexesha lethu egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Sincede ke Nkosi uJesu egameni likaYesu Kristu waseNazaretha kule relay esiyibalekayo uNkulunkulu namandla ngephuni lingalahleki kuthi, ibhola lingalahleki kuthi, ivangeli lingalahleki in our hands Nkosi uJesu. In the name of Jesus Christ of Nazareth, help us Holy Spirit in Jesus mighty name. Reveal amandla akho ke Moya Ngcwele naphezulu lempilo nakuliya chukumisa abantwana bakho bagcwalise ngamandla nangomlilo wakho in the name of Jesus Christ of Nazareth. We thank you Holy Spirit kunjalo kwenzekile. Zuko nembeko sizibuyisela ku Jesus mighty name. Onke amadimoni nqobekile kaSathane ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. Ke bazalwane ndiyabulela kakhulu ke ngexesha lenu. Mina ke ngokwangoku ndiseGeorge ndishumayela khona ke apha eGeorge Ramaphosa. But ke sinazo ezinye ibranches nakwezinye indawo kuma Cape Town sikhona nakwezinye indawo. Amen. Sengase nje nawe unganele inhliziyo endiyichoyo ke yemiphefumulo ungenwe yiyo qhubekeke kwindawo kuyo ulambise ivangeli libaleke ngespeed in the name of Jesus Christ of Nazareth. God bless you all ke bazalwane, ngithanda kakhulu Jesus name. Amen.